Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ 4. Hk'e te leh, ngaˬ haꞈ leh ngaˬ nyi ma haˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve ha lehˬ tuˬ hpehꞈ leh, ngaˬ ve shi uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ taˍ-oꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nyi ma hawˍ daꞈ la tuˬ, Eˇvawˇdiˆ leh Suˇtuˆ htaꞈ ngaˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ geh teˇ geh kanˉ hk'a dehꞈ te jaw ve chaw teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ htawˇ yaˇ miˇ oˇ ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ huiˉ maˬ kaꞈ, Kaˍliˍmeˍ teˇ g'aˇ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhꞈ taˍ ve, ngaˬ geh kanˉ te ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ geh teˇ geh ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ k'ai tuˬ te jaw ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Nawˬ hui nyi ma daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chaw hk'a peu-eˬ shiˍ hpehꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui ve nyi ma leh nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Hteˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yawˆ yan keunˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nyi sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh, shu ve awˬ lawn daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ, chiˇ mvuh keunˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ ve k'o, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi-oˆ. Ngaˬ geh nawˬ hui g'a henˇ g'a haꞈ yuˬ leh, g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ htawˇ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve htawˇ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ daꞈ ve htawˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ shiˍ la peuˬ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, paw sha jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hkanˍ puiˉ la peuˬ. Caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˆ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te hkanˍ tuˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ la peuˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ chawˇ te laˇ ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ taˍ maˍ gehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai htaˇ, piˇ ve leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ awˬ chawˇ te laˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ kaꞈ chi hk'e maˇ te ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ ve teˇ yanˇ, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ feu laˇ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, laꞈ shawnˍ htaꞈ ngaˬ ca ve maˇ heˆ. Nawˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ maˇ ve pa taw, nawˬ hui awˬ bon g'a maˇ tuˬ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ ca ve yoˬ. Chi beuꞈ lehˬ, ngaˬ teˇ ceuˬ le le hk'a lawꞈ cawˬ leh, awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Eˇpaˍhpawnˍdiˆ geh nawˬ hui feu laˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ shaˉ hawˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh haꞈ yuˬ ve tanˇ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ hk'a biˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ co co taiˍ taiˍ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. A menˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ hto piˇ-oˆ. Ngaˬ geh teˇ geh chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ tawˇ shaˍ feu laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ tawˇ shaˍ feu laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh jawˇmawˇ Kehˉsaˍ ve hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ.